In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introiit laetare Dei. Deum pontificatum virtutem meam. Iudicā mē, Deus, iūdiciōne causam meam, mediante non sancta vomitem iniquae doloso erue mē. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, quae anima mea potest et quae artistice inquieto, nōn fīdor iniquīs. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, qui semine ēdūxērunt et addūxērunt in montem sānctum tuum et in tabernacula tua. Et introibunt altare Deo, Deum pontificatum virtutem meam. Cōnfitēbō tibi in citharā, Deus, Deus meus, quā artis anima mea, quārē conturbās mē? Spērā in Deo, quoniam ad eum cōnfitēbor in meīs salvātōrī, fortis mihi, Deus meus. Glōria Patri et Filio et Spiritui Sanctō. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibunt laetare Dei. Deum pontificatum virtutem meam. Gaudēte nostrum in nomine Domini. Qui fēcit caelum et terram. Maria semper Virgine, perpetuum mea. Sancta Apostoles Petrum et Paulum, iussa sanctae nobis fratres, qui peccavi nimisque cogitatione, reve et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatam sanctam Apostoles Petrum et Paulum, omnes sanctos et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereat tuum omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis perducat te ad vitam aeternam. Amen. Cōnfiteō ad Deum omnipotentī, beātae Mariae semper Virginī, beātō Michaeli Archangelo, beātō Ioanne Baptistae, sānctīs Apostolīs Petro et Paulo, omnibus sānctīs et tibi, Pater, quia peccavi nimisque cogitatione, verbō et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideō precor beātam Mariam semper Virginem, beātum Michaelem Archangelum, beātum Ioannem Baptistam, sānctōs Apostolos Petrum et Paulum, omnēs sānctōs et tē, Pater, ōrāre prō mē ad Dominum Deum nostrum. Misereatur omnipotens Deus, et dimissis peccatis perducat nobis ad vitam aeternam. Amen. Inulgens nostris remissione peccātōrum nostrōrum concepat nobis omnipotens misericordiā Dominus. Amen. Deus, tū conversus aedificābis nōs. Et plēbs tua habitābitur in tē. Ostende nōbīs, Domine, misericordiam tuam. Et salūtem a nōbis. Domine, exaudī ōrātionem meam. Et clāmor meus ad tē veniat. Dominus vōbīscum. Et cum spiritu tuō. Orēmus. Statuit Dominus testamentum pācis, et prīncipem fēcit eum ut sit illī sacerdōtīs in aeternum. Memento Domini David et omnis mānsuētūdinis eius. Glōria Patri et Filio et Spiritui Sanctō, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculōrum. Amen. Statuit Dominus testamentum pācis, et prīncipem fēcit eum ut sit illī sacerdōtīs in aeternum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudāmus tē, benedīcimus tē, adōrāmus tē, glōrificāmus tē. Grātiās agimus tibi propter magnam glōriam tuam. Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fīlie ūnigenite Iēsū Chrīste, Domine Deus, Agnulus Dei, Fīlius Patris, quī tollis peccāta mundi, miserēre nōbis. Quī tollis peccāta mundi, suscipite deprecātiōnem nostram. Quī sedes ad dexteram Patris, miserēre nōbis. Quoniam tū sōlus Sānctus, tū sōlus Dominus, tū sōlus Altissimus Iēsū Chrīste, cum Sānctō Spīritū in glōriā Deī Patris. Amen. Dominus vōbīscum. Et cum spīritū tuō. Orēmus. Dā quiēsmus, omnipotēns Deus, ut beātī Gregōriī cōnfessōrēs tua tuī pontificis veneranda sollemnitās et dēvōtiōnem nōbīs horget et salūtem. Per Dominum nostrum Iēsum Chrīstum Fīlium tuum, quī tēcum vīvit et regnat in unitāte Spīritū Sānctī Deus, per omnia saecula saeculōrum. Amen. Lectio libri Sapientiae. Ecce sacerdotem magnum quī in diēbus suīs placuit Deō, et inventus est iūstus, et in tempore īrācundiae factus est reconciliātiō. Nōn est inventus similis illī, quī cōnservāvit legem exercī. Ideō iūre iūrandō fēcit eum Dominus crēscere in plēbem suam, benedictiōnem omnium gentium dedit illī, et testamentum suum cōnfirmāvit super caput eius. Annuovit eum in benedictiōnibus suīs, cōnservāvit illī misericordiam suam, et invēnit grātiam coram oculīs hominum. Magnificāvit eum in cōnspectū rēgum, et dedit illī corōnam glōriae. Statuit illī testamentum aeternum, et dedit illī sacerdōtium magnum, et beatificabitur memoria. Fungi sacerdotes et habere laudem nomini ipsius, et offerre illi incensum dignum in odorem suavitatis. Deo gratias. Ecce sacerdos meros quum diebus suis placuit Deo, non est inventus in miserii qui conservat legem Iessi. Alleluia, alleluia. Tu es sacerdos in aeternum, secundum ordo Melchisedec. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Marcum. Gloria tibi, Domine. In ho tempore respondens Iesus a discipulis suis ait illis: Habete fidem Dei. Ave dico vobis, quia quicumque dixit huic monti tollere et mittere in mare, et non hesitavit in corde suo, sed credidit quia quodcumque dixit fiat, fiet ei. Propterea dico vobis, omnia quaecumque orantes quaeritis, credite quia accipiezit, et veniant vobis. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Inveni David servum meum, oleo sancto meo unxi eum, manus enim mea auxiliabitur ei, et brachium meum comfortabit eum. Suscipiam enim sacrificium in manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agimus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Dignum et iustum est aequum et salutare nos tibi semper dare gratias agere, Domine, sancte Patri, omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per quem majestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes et rerum potestates caeli, ipsumque virtutis ac beata Seraphim socii laudatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces ut metueat, deprecamus circumfectione dicentes: Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, plena sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Nobis quoque peccatoribus et Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus peccatis reparandis, moniti, divinae seductione inflamari. Deum dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, da nobis pacem. Domine nos impedus. Domine nos impedus. Domine nos impedus. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, mea peccare meis correctione verbum et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatam Mariam Christiam, sanctis Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro nobis Deum nostrum. Misereat nobis omnipotens Deus, dimissis peccatis nostris perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam afflixorum dimissione peccatorum et turpibus vobis, omnipotens, misericordiam. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanatur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanatur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanatur anima mea. Fidus Deus pudens, quem constituit Dominus familiam suam, videtis in tempore titi semen suam. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Praesta quies, omnipotens Deus, ut depertis muneribus clas exhibentes, intercedente beato Gregorio confessore tuo pontifice, beneficia posita sumamus, per Dominum Iesus Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ineunt sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso facta non est nihil factum est. In ipso vita erat, et vita lux hominum, et lux in tenebris lucet, et non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, pluribus ad Ioannem, hic venit testimonium, ut testimonium peribere, et in lumen suum crederent per illum. Non erat illus, sed testimonium peribere in lumine. Illa lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem ad mundum. In mundo erat, mundus per ipsum factus est, mundus non cognovit. In propria venit, et sua non receperunt. Quoquot non receperunt eum, eis potestas Dei fieri, his qui credunt in nomine eius, consanguinibus, non de carnis nec de libidini, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est, habitavit in nobis, et vidimus eius gloriam, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve, Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos a nos converte. Et ipsum fructum ventris tui nobis post exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refugium nostrum et virtus, promptamente clamantem propitias respice. et intercedentem pro eius immaculata Virgine Dei Genitrix Maria, cum beato Iosephio eius sponso, beatis apostolis suis Petro et Paulo et omnibus sanctis. Quos pro confessione peccatorum, pro libertate et salvatione sancti Athanasii crucifissus profundimus misericordiam et gratissimus Deum nostrum. Amen. Sancte Archangele, defende me praear contra quisquam insidias diaboli et presidium. Imperative Deus, supplicantes imprecabamus, atque penitentes minuit caelestis Satanas conspectus malignos quibus fertur animator eundem mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Kyrie sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie sacratissimum. Miserere nobis.